Hayi kubi, i-pandemic people, like ngoku into endoyikisayo abantu xa bekhohlela ngoku bayayicacisa. Umntu xa ekhohlela ngoku akhuphe izigaqa qhwa, yonke ikaka athi ayiyo, it's not COVID, it's not COVID. Kwawufuneka ngoku sirelaksiswe yile kaka uba uyicacisa. Kuba uyicacisa ngosawurileksiswa yiloo kaka, it's not COVID. Ungugqirha wena ungugqirha uyazicalela it's not COVID, it's not COVID. Kaka leyo shi engazikukhohlela uyeke. Ze ndibe neCOVID mna zonke ezaa kaka zazicacisileyo, zonke ezaa kaka zazicacisileyo zisuspect. Kutheni uphendula ungabuzwanga nje? Kha asikakubuzi hlala zonke ezikaka zikhohlela ugqiba ziyicacisa mahlala endlini. Sekuvalwa amalwandle nje ngoku ikaka iyakhohlela qhwa qhwa qhwa, ayiyo it's not COVID. Bayibiza nge-English it's not COVID, it's not COVID. Jini amanani ayenyuka kukho ikaka ezixelela ikaka uba it's not COVID. Sawurileksiswa yiloo kaka ngoku shi. Ndiyabulela bhanki bhanki. Ndiyabulela kakhulu.